ti bukod a pagbaknangan, lapedan nati sa pasap a pagimbagan. Politics of family as deterrent to common good. Sa demokrasya kita ti gobyerno, ket into ding nati term limit kadagiti na butusan nga sakin. Ti 1987 Constitution ket nabatad ti provision na nga anti-political dynasty law. Numampay awan ti maslok nga enabling law amang patungpal dayti a constitutional provision nabatad at ianag ti anti-political dynasty law ket tapno malapedan ti panakab bukod si saad ken turay. Babaen iti may salaeng a political family. Segun ti political science dictum, political dynasty or monopoly of power by the few elite is contradictory to common good. Segun met iti panursuro ti pamati, ti political dynasty, uray pa'y kayat dagiti tattao, ket awan ti moral ascendancy na kaksaran. No, not all popular is moral. Ngem ti political dynasty ket nagbalin a sistema ken kultura ti politika. Isaad ken turay ket nagbalin a family-owned ken control business. Daytoy ti ramot ken mangpakaro ti kinapanglaw ti kaaduan a pamilya. Daytoy ti nangdadael ti nainsigudan ken makawaywaya a kultura ti kaaduan a pamilya. Intay amerisen ti kita, sistema ken epekto ti politika abukudan ti may salaeng a pamilya.